ciaj thiab tuag los yuav hlub koj xwb. Vim koj yog kuv tus, kuv los yog koj khub. Yog li ntawd wb yuav tsis pub leej twg los txwv txiav tau wb txoj kev hlub li. Txawm hais tias hnub no nrog hli yuav raws tsis cuag Nkauj Hnub los, Nkauj Hnub yeej maj mam ua ntej tos. Muaj ib hnub twg nrog hli yeej yuav tsum raws cuag Nkauj Hnub xwb xwb li. Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv uas nyob rau saum huab saum cua no. Zoo siab hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws los yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Yog li ntawd nyob rau hnub no kuj tsis muaj dab tsi, yog kuv yuav rov qab los piav zaj dab neeg uas muaj lub npe hais tias Ciaj thiab tuag los yuav hlub koj xwb, uas yog tiam peb nyob rau hauv ntu 50. Kuv yuav rov qab muab coj los piav tso rau saum huab saum cua rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg peb sawv daws rov qab tau mloog ua kev lom zem laug caij nyoog dua. Leej twg tsis nyiam mloog los kuj tsis ua li cas, ho yog tus twg ho nyiam mloog no los peb sawv daws mus mloog ua ke tau. Peb mus mloog thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, ces yeej yuav paub hais tias nyob rau hauv ntu 50 no yog piav mus tau zoo li cas. Yus muaj kev hlub kev zoo siab, mob siab ntsim siab, chim siab chim plawv mus zoo li cas los peb sawv daws mus mloog tau. Yog li ntawd txiv huab tais yuav kom cov tub mab tub qhev lawv maj mam mus tshawb ib tog zuj zus tuaj, tshawb nyob rau hauv huab tais lub vaj loog no, yeej yuav tsum pom tus me nyuam Hmoob ntawd xwb xwb li. Tsis tas li ntawd xwb, txiv huab tais xav lawm hais tias yog nws yog ib tug tib neeg zoo, tej zaum nws yuav tsis mus nkaum li no, nws yuav tsum los koom lawv lawm xwb xwb, nws yuav tsum los nrog lawv noj mov. Tab sis yog ua cas nag hmo haus dej haus cawv ib hmo li ntawd tag, tag kis no cia li tsis pom nws lawm. Yuav tsum yog ib tug tib neeg phem nkag tau tuaj rau hauv huab tais lawv vaj loog lawm xwb ntag. Txiv huab tais Zaj Ntsuab uas yog Nkauj Hnub txiv, nws tseem xav tau li no, ces nws thiaj li txhij nws tej tub mab tub qhev kom lawv maj mam mus tshawb ib tog zuj zus tuaj yeej yuav tsum pom tus me nyuam Hmoob ntawd nkaum rau ib ce kaum tsev twg lawm xwb ntag. Nyob rau lub sij hawm no tej tub mab tub qhev ces yeej yog los txhij vog tag nrho. Nkauj Hnub ces yeej yog ntshai ntshai kawg nkaus hais tias, ab, tsam ib ntsis tej nyuag tub mab tub qhev ntawd lawv lam mus nrhiav pom nrog hli nyob rau pem kuv chav mas xyov yuav li cas li lauj. Nyob li ntawm kuv ces tej zaum kuv txiv tsuas cem me ntsis me ntsis xwb, tab sis ntshe lawv yuav muab niag me nyuam Hmoob no kib ntxuag cawv mas xyov yuav li cas li lauj. Nkauj Hnub xav li no mas Nkauj Hnub yeej yog ntshai ntshai kawg nkaus. Yog li ntawd cov tub mab tub qhev sawv daws lawv txawm mus txhawb zom zaws ib tog zuj zus tuaj lawm. Ces Nkauj Hnub cov niam laus sawv daws lawv thiaj li hais Nkauj Hnub hais tias, Nkauj Hnub, seb koj muab nrog hli uas tus me nyuam Hmoob ntawd zais rau qhov twg lawm, koj cia li qhia los nawb, yog hais tias koj tsis qhia, ib ntsis tub mab tub qhev nrhiav tau los mas ntshe kuv niam thiab kuv txiv nkawd kawg yuav cem peb sawv daws xwb. Seb koj muab zais rau qhov twg lawm ces koj cia li qhia. Tsis tas li ntawd xwb koj cia li mus hais kom nws tawm los. Cov niam laus sawv daws lawv kuj hais li no rau Nkauj Hnub los. Nyob rau lub sij hawm tam sim no, tib neeg kuj yog coob coob kawg nkaus li lawm ces yog hais tias Nkauj Hnub mus hais kom nrog hli tawm tuaj, ntshe yuav tsum muaj tib neeg pom xwb, vim rau qhov hais tias tib neeg yeej yog tuaj coob coob, lawv yeej tuaj nrhiav seb puas pom tus me nyuam Hmoob no xwb ces nyob rau txhua txhia qhov chaw lawv yeej yog tuaj tag nrho li. Txawm yuav yog nyob kiag hauv huab tais lub tsev los yeej muaj tib neeg nyob rau hauv. Tsuas yog hais tias nyob rau hauv lawv cov chav pw, tib neeg thiaj li tsis nkag mus rau hauv xwb. Nyob rau hauv tsev thiab nraum zoov ces tib neeg yeej yog tuaj coob coob puv tag li. Yog li ntawd txawm Nkauj Hnub yuav mus coj nrog hli tuaj los yeej yuav tsum muaj tib neeg pom xwb, vim rau qhov nyob rau hauv tsev uas yog nyob rau hauv Nkauj Hnub thiab Nkauj Hnub cov niam laus lawv chav los tib neeg yeej nyob puv tag nrho li. Tsuas yog lawv tsis nkag mus rau hauv txaj xwb, ces yog Nkauj Hnub mus coj nrog hli tuaj los lawv yeej yuav tsum pom thiab. Yog li ntawd thiaj li ua rau Nkauj Hnub tsis pom qab yuav ua li cas li. Yog li ntawd cov tub mab tub qhe sawv daws lawv txawm mus nrhiav lawm ces txiv huab tais Zaj Ntsuab thiab txiv huab tais Zaj Dawb lawv thiaj li noj tshais, tseem mus nrhiav seb puas pom nrog hli lawm. Yog li ntawd cov tub mab tub qhev kuj yog mus nrhiav nrhiav ib nyuag chim los yeej nrhiav tsis pom nrog Hli li. Txiv huab tais zaj ntsuab thiab txiv huab tais zaj dawb lawv nrog rau cov qhua uas tsis tau mus tsev, lawv sawv daws twb noj tshais tag lawm los lawv yeej nrhiav tsis tau tus me nyuam Hmoob uas yog nrog Hli li. Yog li ntawd cov tub mab tub qhev thiaj li rov qab los hais rau huab tais zaj ntsuab hais tias, Txiv huab tais, peb twb nrhiav tag nrho txhua txhua ces kaum lawm, tab sis yeej tsis pom tus me nyuam Hmoob ntawd li. Tsis paub hais tias nws mus nkaum rau qhov twg lawm. Nyob rau hauv cov tsev tos qhua uas muaj tej kwv tij neej tsa tuaj pw los peb twb mus xyuas tag nrho. Ho nyob rau tej chaw ua noj ua haus, tej chaw rauv taws, los yog tej chaw da dej ua si, tej me dej tsaws tsag los peb yeej mus saib tag nrho li lawm, yeej tsis pom tus me nyuam Hmoob ntawd nyob rau qhov twg li. Yog li ntawd peb kawg tswv yim, yog li ntawd peb tas kev lawm tsis paub hais tias yuav mus nrhiav qhov twg thiaj li tau. Tsuas yog tshuav kiag nyob rau hauv nej chav, uas tshuav nej cov chav pw peb tsis tau mus saib xwb. Ho nyob li ntawm txhua txhua lub chav pw uas yog nyob rau sab nraum no ces peb yeej mus xauj tag nrho yeej tsis pom li na txiv huab tais. Tsis paub hais tias tus me nyuam Hmoob no nws mus nkaum rau qhov twg lawm. Yog li ntawd txiv huab tais thiaj li hais tias, Tsis tau hais tias nyob rau hauv kuv chav los yog kuv cov ntxhais chav, los yog leej twg chav li, nyob rau hauv lub vaj loog no ces nej cov tub mab tub qhev cia li mus tshawb kom txhua nrho. Txawm yuav yog hauv niam huab tais wb chav kiag los, nej cia li mus tshawb kom txhua nrho seb puas pom tus me nyuam Hmoob no. Tsam ib ntsis nws ho mus nkaum rau hauv lawm, tej zaum ntshe yog nws tuaj nyiag ub nyiag no xwb ntag, nws thiaj li yuav nkaum zoo tag npaum li no. Yog tsis li ntawd ces nws yeej yuav tsum tawm los lawm ntag. Tsis tau hais tias yog hauv kuv chav, seb yog tshuav qhov twg tsis tau tshawb tsis tau nrhiav no ces nej cov tub mab tub qhev sawv daws cia li mus tshawb mus nrhiav kom txhua nrho xwb. Yog li ntawd huab tais zaj ntsuab thiaj li hais tias, Koj niam, kuv nrog txiv huab tais zaj dawb lawv tham pem ua si ntawm no tso. Koj coj cov tub mab tub qhev no mus rau hauv peb chav, koj cia li coj mus saib kiag hauv wb chav thiab hauv cov ntxhais chav kom txhua nrho, seb puas pom tus me nyuam Hmoob no nkaum nyob rau qhov twg. Ua li cas nws yuav mus keej tag npaum li no? Nws yuav mus muaj hwj huaj npaum li no? Yog nws nkaum rau qhov twg lawm tiag ua li cas peb thiaj li nrhiav tsis tau nws? Peb tus laj kab pob zeb siab tag npaum li no, tus me nyuam Hmoob no yeej yuav tawm tsis tau li ntag. Tooj thiab Hlau nkawd los twb hais tias nkawd nyob rau tim rooj vag tid, txhua txhua tus tib neeg uas yuav los mus tid yeej los mus tsa nkawd, nkawd mam li qhib rooj vag xwb. Yog li ntawd yeej tsis pom tus me nyuam Hmoob no los mus li. Txhais tau hais tias nws yuav tsum nyob rau hauv peb vaj loog no lawm. Koj cia li coj cov tub mab tub qhev no lawv mus nrhiav kom txhua txhua ces kaum seb yog nws nkaum rau qhov twg lawm. Niam huab tais zaj ntsuab thiaj li hais tias, Ua li ntawd os koj txiv, yog koj ua txiv hais li ko no ces kuv mam li coj tub mab tub qhev mus saib seb puas yuav pom nws nyob rau qhov twg. Yog li ntawd niam huab tais thiaj li coj cov tub mab tub qhev los mus tshawb rau tom txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd chav. Tshawb tau niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd chav tag ces yuav los mus tshawb tom cov ntxhais chav, yuav los mus tshawb tom cov ntxhais chav seb ho puas yuav pom tus me nyuam Hmoob no nkaum nyob rau qhov twg. Yog li ntawd Nkauj Hnub niam coj cov tub mab tub qhev los mus tshawb lawm mas Nkauj Hnub yeej yog ntshai ntshai kawg nkaus li. Tab sis Nkauj Hnub chav ces Nkauj Hnub twb muab liaj zoo zoo tas zog lawm, lawv yeej qheb tsis tau li, vim rau qhov tus kab ces nws nyob rau ntawm Nkauj Hnub lawm, yuav tsum yog Nkauj Hnub mus qheb xwb mas thiaj li tau. Ho nyob li ntawm Nkauj Hnub cov niam laus chav ces lawv yeej tsis xauv li. Nkauj Hnub thiab Nkauj Hnub cov niam laus lawv sawv daws zos rau ntawm rooj mas lawv yeej yog txhawj txhawj tas zog hais tias tsam ib ntsis lawv nrhiav tau tus me nyuam Hmoob no es lawv ho muab tua noj thiab no mas lawv sawv daws yeej yog ntshai kawg nkaus. Tus uas ntshai tshaj plaws ces yog Nkauj Hnub ntag. Los Nkauj Hnub yeej paub zoo lawm hais tias Nkauj Hnub chav Nkauj Hnub twb muab liaj zoo zoo tas zog lawm, yog Nkauj Hnub tsis mus qheb ces yeej tsis muaj leej twg qheb tau li. Yog li ntawd Nkauj Hnub kuj xav hais tias lawv qheb tsis tau Nkauj Hnub chav ces nyaj lawv yuav saib lwm chav xwb, lawv yuav tsum tsis pom nrog Hli. Yog li ntawd niam huab tais thiaj li coj cov tub mab tub qhev lawv sawv daws los lawm ib nyuag pliag, twb los mus tshawb nyob rau hauv txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd chav tag los tsis pom. Yog li ntawd niam huab tais twb coj mus tshawb nyob rau tom cov niam laus, nyob rau tom cov niam laus, nyob rau tom cov niam laus chav tag los yeej tsis pom li thiab. Lawv los tshawb nyob rau hauv Nkauj Hnub chav los, Nkauj Hnub muab xauv lawm ces lawv kuj qheb tsis tau. Tsis tas li ntawd xwb lawv kuj tsis paub hais tias puas nyob rau hauv. Tab sis Nkauj Hnub muab xauv lawm ces niam huab tais thiaj li hais rau cov tub mab tub qhe sawv daws hais tias, kuv tus me ntxhais Nkauj Hnub chav no nws muab xauv lawm ces tsis ua li cas. Peb twb tshawb txhua txhua li no tsis pom ces tej zaum yuav tsum yog nws mus tsev lawm xwb. Tab sis ntshe yog Tooj thiab Hlau nkawd tsis nco qab saib xwb, vim rau qhov nag hmo ntawd tib neeg mus tsev coob coob tas zog ces tsam ho nrog tib neeg mus lawm, Tooj thiab Hlau nkawd saib tsis meej xwb. Tsuas yog tshuav kuv tus me ntxhais Nkauj Hnub chav lawm xwb ces kuv xav hais tias tej zaum tus me nyuam Hmoob no nws yeej mus tsev lawm. Peb tsis tas yuav nrhiav los tau lawm os cov tub mab tub qhe. Yog li ntawd niam huab tais hais li no ces lawv sawv daws thiaj li los rau tom chav noj mov uas yog nyob rau tom chav. Txiv huab tais Zaj Ntsuab thiab txiv huab tais Zaj Dawb lawv tab tom noj mov nyob rau tom no. Yog li ntawd txiv huab tais lawv haus dej haus cawv ntawm no ib pliag tos, ua li cas niam huab tais txawm rov qab coj tau cov tub mab tub qhe coob coob rov qab los, lawv yeej tsis pom tus me nyuam Hmoob no los li thiab. Niam huab tais lawv sawv daws tuaj tshwm plaws xwb mas Nkauj Hnub yeej yog ntshai ntshai tas zog hais tias tsam ib ntsis lawv ho nrhiav tau nrog hli no. Yog li ntawd niam huab tais tuaj txog, niam huab tais thiaj li hais rau txiv huab tais Zaj Ntsuab hais tias, txiv, peb twb mus nrhiav tag nrho lawm yeej tsis pom nyob rau qhov twg li na. Nyob rau hauv wb chav los kuv yeej qheb rau tub mab tub qhe mus tshawb txhua nrho yeej tsis pom li. Ho nyob rau ntawm wb cov ntxhais hlob txhua txhua chav ntawd los kuv twb qheb rau lawv saib tib si, lawv yeej tsis pom nyob rau qhov twg li. Kuv xav hais tias tej zaum tus me nyuam Hmoob no nws mus tsev lawm, tab sis nyob rau nag hmo sawv daws haus dej haus cawv qaug qaug tas zog li. Tej zaum nws mus tsev lawm, tab sis ntshe Tooj thiab Hlau nkawd saib tsis zoo xwb. Ces tsuas yog tshuav kuv tus me ntxhais Nkauj Hnub chav xwb ces kuv xav hais tias tus me nyuam Hmoob no yeej yuav tsum tsis nyob rau hauv peb vaj loog no lawm. Txiv huab tais Zaj Ntsuab uas yog Lis Thoj thiaj li hais rau nws poj niam hais tias, koj niam, es yog ua li cas koj ho tsis kom tub mab tub qhe mus saib kiag ho me ntxhais Nkauj Hnub chav thiab mas? Saib kom txhua nrho, yog hais tias tsis pom no ces thiaj li xav hais tias ntshe yog nws mus tsev lawm no. Cas koj ho tsis qheb rau tub mab tub qhe mus saib thiab mas? Ces Nkauj Hnub niam thiaj li teb hais tias, o, koj txiv, twb yog me ntxhais Nkauj Hnub nws muab liaj zoo zoo, tus kab ces nyob ntawm nws lawm, yog li ntawd peb thiaj li mus saib tsis tau. Txiv huab tais Zaj Ntsuab thiaj li hais tias, txawm me ntxhais Nkauj Hnub muab xauv lawm los cia li kom nws nqa kab ces mus qheb, es mus tshawb kom txhua nrho seb puas pom nyob rau qhov twg xwb. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm uas Nkauj Hnub txiv hais li no mas, Nkauj Hnub yeej yog ntshai kawg nkaus hais tias, yog kuv txiv yuav kom kuv mus qheb rooj txag rau lawv mus saib hauv ces nrog hli nws twb nyob rau hauv, ntshe lawv yeej yuav tsum pom nws xwb xwb li. Nkauj Hnub xav li cas los ntshe zaum no lawv yuav tsum pom nrog hli xwb xwb. Xyov yuav ua li cas li lauj. Yog lawv tseem pom nrog hli nyob rau hauv Nkauj Hnub chav thiab ces ntshe lawv yeej yuav muab nrog hli tua noj xwb xwb li lauj zaum no. Nkauj Hnub xav li no mas Nkauj Hnub yeej yog txhawj kawg nkaus. Nkauj Hnub txiv twb hais Nkauj Hnub hais tias kom Nkauj Hnub nrog cov tub mab tub qhe thiab Nkauj Hnub niam lawv sawv daws mus qheb lub rooj txag rau cov tub mab tub qhe tshawb seb puas pom tus me nyuam Hmoob ntawm no los. Nkauj Hnub twb tsis nco qab teb Nkauj Hnub txiv, vim yog Nkauj Hnub haj tseem xav hais tias tsam ib ntsis mus tshawb pom nrog hli nyob rau hauv, es lawv yuav ua li cas rau nrog hli. Nkauj Hnub xav li no mas Nkauj Hnub yeej yog txhawj kawg nkaus li. Yog li ntawd Nkauj Hnub txiv hais lus los Nkauj Hnub twb tsis nco qab teb, vim yog Nkauj Hnub lub siab lub ntsws, txoj kev xav nws tseem mus rau lwm yam lawm. Yog li ntawd thiaj li ua rau Nkauj Hnub tsis nco qab teb Nkauj Hnub txiv. Nkauj Hnub txiv thiaj li rov qab hais Nkauj Hnub hais tias, me ntxhais Nkauj Hnub, me ntxhais Nkauj Hnub, koj puas hnov txiv hais koj na? Yog hais tias koj hnov lawm no ces cia li nqa tus kab ces ntawm ko mus qheb koj chav, es koj niam neb sim coj cov tub mab tub qhe no mus saib seb puas pom tus me nyuam Hmoob ntawd nyob rau hauv koj chav. Ho yog hais tias tsis pom thiab no ces tej zaum ntshe yog nag hmo Tooj thiab Hlau nkawd qaug qaug cawv, ces tus me nyuam Hmoob no ho tawm mus lawm los kuj tsis paub. Lawv sawv daws kuj tsis paub hais tias nyob rau hauv, tab sis vim yog lawv tshawb txhua txhia qhov txhua tag lawm, tsuas yog tshuav Nkauj Hnub chav nkaus xwb ces lawv thiaj yuav tsum tau mus xyuas ib nyuag lwm. Yog li ntawd Nkauj Hnub mam li teb tias, ua li ntawd kuv txiv, yog hais tias yuav saib no los mam li mus saib. Tab sis nag hmo kuv niam wb hnav khaub ncaws ntawd, kuv cov khaub ncaws kuj yog muab tho pov pawg lug tsis tau muab khaws cia. Kuv tej khau los cia li muab tso rau ntawm tej thiab xwb. Yog li ntawd cia kuv mus muab kuv tej khoom tu zoo zoo tso, es tej tub mab tub qhe lawv yuav saib los lawv mam li nkag los. Nkauj Hnub txiv thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas me ntxhais. Yog li ntawd ces koj kav tsij ua ntej mus muab twb nyuag tu tso, muab koj lub txaj tu kom huv tib si, es tub mab tub qhe yuav los xyuas ib nyuag lwm seb puas pom tus me nyuam Hmoob ntawd nkaum nyob rau hauv. Yog li ntawd Nkauj Hnub txiv uas yog txiv huab tais Lim Thoj, nws txawm hais li no ces Nkauj Hnub thiaj li sawv tsees. Nkauj Hnub thiaj li hais Nkauj Hnub tus niam laus Paj hais tias, Niam laus Paj, yog li ntawd ces koj nrog kuv mus tso. Ib ntsis kuv muab kuv lub txaj tu tiav tag lawm no ces koj ho khiav khiav los hais cov tub mab tub qhe thiab kuv niam lawv. Yog li ntawd tus niam laus Paj thiaj li nrog kiag Nkauj Hnub, nkawd ob leeg thiaj li khiav khiav los rau tom Nkauj Hnub chav. Nkauj Hnub thiaj li qheb kiag rooj txaj na has ua cas nrog hlis pw tib pob nyob rau saum txaj, ib tug ciaj ciaj xam ub xam no tsis tsaug zog li. Nkauj Hnub ces ua plhu piam tag. Nkauj Hnub tus niam laus Paj thiaj li hais rau Nkauj Hnub hais tias, Ua Nkauj Hnub, zaum no ces tuag lauj, ua li cas nrog hlis haj tseem los pw rau hauv koj txaj no thiab? Yog niam thiab txiv nkawd pom thiab nkawd paub hais tias nrog hlis nws los pw rau hauv koj chav no thiab mas, ntshe niam thiab txiv nkawd kawg muab koj tua thiab, muab nrog hlis tua pov tseg xwb xwb li os. Ua li cas nrog hlis tseem los pw hauv koj chav no thiab lauj? Los yog hais tias nag hmo peb sawv daws haum cev qos qaug es koj cia li coj nrog hlis los nrog koj pw lawm na? Nkauj Hnub thiaj li hais rau Nkauj Hnub tus niam laus Paj hais tias, Niam laus, koj tsis txhob tham lus dab tsi ntau ntau lawm, tsuag tsuag sim xav seb wb yuav muab nrog hlis zais rau qhov twg, es kuv niam lawv coj tub mab tub qhe los thiaj li nrhiav tsis tau nrog hlis. Tsuag tsuag koj sim nrog kuv xav seb yuav muab tso rau qhov twg xwb, seb wb yuav muab nrog hlis zais rau qhov twg es lawv thiaj li los nrhiav tsis tau. Thaum no ces Nkauj Hnub tus niam laus Paj tsis pom qab yuav ua li cas, tsuas yog xav hais tias yuav muab nrog hlis zais rau qhov twg es cov tub mab tub qhe thiaj li los nrhiav tsis tau xwb no. Niam laus Paj txawm hais rau Nkauj Hnub hais tias, Nkauj Hnub, nyob rau hauv koj chav no twb tsis loj heev ne, txawm hais tias nrog hlis yuav nkaum rau qhov twg los yog cov tub mab tub qhe los nrhiav ces lawv yeej yuav tsum nrhiav tau xwb. Kuv xav hais tias qhov zoo tshaj ces peb cia li tawm zoo zoo mus, cia li mus qhia rau niam thiab txiv nkawd hais tias nag hmo qaug qaug cawv ces nrog hlis cia li los pw rau hauv koj chav no lawm xwb no. Yog mus qhia zoo zoo li no tej zaum niam thiab txiv nkawd yuav tsis cem. Ho yog hais tias cia cov tub mab tub qhe los nrhiav tau, ntshe thaum ntawd yuav muaj teeb meem nawb Nkauj Hnub. Nkauj Hnub tus niam laus Paj kuj hais li no rau Nkauj Hnub los, Nkauj Hnub kuj hais rau Paj hais tias, Paj, yuav ua li ntawd tsis tau kiag li nawb, vim rau qhov yog hais tias cov tub mab tub qhe los nrhiav tau nrog hlis nyob rau hauv kuv chav no, es lawv sawv daws paub hais tias nrog hlis wb sib hlub los yog sib nyiam lawm, ntshe yuav ua li ntawd tsis tau kiag li. Kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej yuav tsum muab nrog hlis tua xwb xwb li. Yog li ntawd yuav ua li no tsis tau kiag, wb yuav tsum nrhiav ib qhov chaw zoo zoo rau nrog hlis nkaum kom lawv txhob nrhiav tau. Nkauj Hnub tus niam laus Paj thiaj li hais tias, Nkauj Hnub, nyob rau hauv koj chav na yuav nkaum qhov twg mas? Yog nkaum ces kawg nkaum hauv qab txaj thiab, nkaum tim koj cov phiaj xab rau khaub ncaws no xwb lam as, yeej tsis muaj chaw nkaum li ne. Yog li ntawd lub sij hawm uas Nkauj Hnub thiab Nkauj Hnub tus niam laus Paj nkawd sib sib tham li no, ces nkawd twb muab lub rooj txaj kaw lawm. Nkauj Hnub thiab Nkauj Hnub tus niam laus nkawd txawm sib sib tham li no, Nrog Hli thiaj li sawv tsees. Nrog Hli thiaj li hais rau nkawd hais tias, Nkauj Hnub, koj tus niam laus neb hais li ko es yog muaj dab tsi na? Nkauj Hnub thiaj li hais rau Nrog Hli hais tias, Nrog Hli, koj tsis txhob tham lus nrov nrov. Tam sim no kuv niam thiab kuv txiv nkawd tab tom tso tub mab tub qhe nrhiav koj, koj tsis paub hais tias lawv twb nrhiav txhua txhia qhov chaw tag nrho lawm yeej tsis pom koj li. Ces tam sim no lawv tab tom yuav los nrhiav koj nyob rau hauv kuv chav no. Yog li ntawd wb tsis paub hais tias yuav li cas thiaj li muab koj zais tau, lawv los nrhiav los thiaj li tsis pom koj. Nrog Hli thiaj li hais tias, Es yog li ntawd yuav li cas mas Nkauj Hnub? Txawm nkaum hauv koj txaj no los kuv xav hais tias yog lawv los nrhiav ces yeej yuav tsum pom xwb. Los Nkauj Hnub hais rau Nrog Hli hais tias, Nrog Hli, tam sim no ces pheej moo lawm xwb. Yog hais tias koj tawm mus los, yog lawv paub hais tias koj nyob rau hauv kuv chav no, ces yeej yuav tsis tau kiag li thiab. Yog li ntawd, koj cia li los nkaum tim kuv lub phiaj xab rau khaub ncaws tim no, es muab koj kaw zoo zoo cia tim no xwb tso. Tej zaum nyaj cov tub mab tub qhe lawv los saib yog kuv cov khaub ncaws xwb ces nyaj lawv kuj yuav tsis saib zoo, tej thaum lawv kuj yuav tsis pom koj thiab. Twb muaj cov khaub ncaws nyob sab tom no thaiv tag lawm ces cia koj nyob rau sab tod tso, tej zaum lawv kuj yuav tsis pom koj. Yog li ntawd tsis pom qab yuav nkaum qhov twg lawm ces Nkauj Hnub thiaj li hais kom Nraug Hlis mus nkaum nyob rau tim Nkauj Hnub lub phiaj xab uas yog dai Nkauj Hnub cov khaub ncaws. Yog li ntawd Nkauj Hnub tus niam laus Paj thiaj li hais tias, Nkauj Hnub, yog tias koj xav tau li ko lawm ces Nraug Hlis koj cia li mus tsuag tsuag tam sim no, tsam ib ntsis kuv niam ho coj cov tub mab tub qhev los. Yog li ntawd Nkauj Hnub thiaj li tuav kiag Nraug Hlis tes, coj kiag Nraug Hlis mus nkaum rau tim lub phiaj xab uas dai Nkauj Hnub cov khaub ncaws ntau ntau tas zog nyob rau tid. Yog li ntawd Nraug Hlis kuj yog mus nkaum kiag nyob rau sab tid lawm, ces muaj cov khaub ncaws ntau ntau nyob rau sab tom no thaiv, ces yog cia li ntsia xwb ces kuj tsis pom, tsuas yog tsis mus tshawb kiag nyob rau sab tid. Ces Nkauj Hnub thiab Nkauj Hnub tus niam laus Paj nkawd kuj xav hais tias muab Nraug Hlis tso rau sab tid lawm ces nyaj lawv los qheb kiag lub phiaj xab xwb, yog hais tias tsis pom ces tej thaum nyaj lawv kuj yuav tsis saib zoo npaum li cas. Ces Nkauj Hnub thiab Paj nkawd kuj hais tias, Nyaj li no xwb los tau lawm. Nraug Hlis, koj tsis txhob tham lus nawb. Yog hais tias ib ntsis lawv los ces koj yuav tsum tsis txhob tham lus li. Koj yuav tsum ua pa me me tas zog xwb, es thaum twg lawv mus lawm no ces koj mam li tawm los. Nraug Hlis kuj teb tias, Ua li ntawd, tsam no ces kawg pawg moo lawm xwb os Nkauj Hnub, tej zaum nyaj lawv kuj yuav tsis pom thiab. Yog li ntawd Nkauj Hnub thiaj li hais rau tus niam laus Paj hais tias, Niam laus Paj, yog li ntawd ces kuv nyob ntawm no tso, koj khiav khiav mus hais kuv niam thiab cov tub mab tub qhev kom lawv los saib seb puas pom no. Yog li ntawd Nkauj Hnub hais li no ces Paj thiaj li khiav khiav los hais cov tub mab tub qhev thiab Paj niam lawv sawv daws, lawv thiaj li los tshawb nyob rau hauv Nkauj Hnub chav. Yog li ntawd lawv sawv daws kuj yog los xauj ib nyuag lwm me ntsis me ntsis, lawv kuj qheb lub nyuag phiaj xab saib tag lawm thiab, tab sis muaj cov khaub ncaws thaiv lawm ces lawv kuj yog ntsia tsis pom. Lawv kuj yog los tshawb tshawb ib nyuag pliag, ces nyuag tub mab tub qhev ntawd mas muaj tej tus kuj hais tias, Nkauj Hnub, ua li cas nyob rau hauv koj chav no? Koj yog poj niam xwb, tab sis cas zoo li tsw tsw ntxhiab txiv neej mas. Muaj ib tug hais li no ces cov nyuag tub mab tub qhev ntawd tus twg los kuj hais tias, Yog kawg, kuv los kuj hnov zoo li tsw tsw ib tug ntxhiab txiv neej thiab. Tsam tus me nyuam Hmoob ntawd nyob rau hauv no mas. Cov nyuag tub mab tub qhev sawv daws txawm sib sib tham li no. Nraug Hli nyob rau tim lub phiaj xab, Nraug Hli yeej hnov tag nrho li. Nraug Hli ces yeej yog ntshai thiab tshee kawg nkaus, ko taw ces yeej yog laim dais xwb. Tab sis muaj Nkauj Hnub cov khaub ncaws thaiv lawm ces lawv sawv daws kuj ho ntsia tsis pom. Yog li ntawd tus twg los kuj hais tias, Yog kawg, kuv los kuj hnov ib tug ntxhiab txiv neej tsw tsw thiab tiag. Tsam yog tus me nyuam Hmoob ntawd los pw nyob rau hauv Nkauj Hnub chav no mas. Nkauj Hnub thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, Nej tsis txhob hais ub hais no nawb, yog hais tias nej tsis pom kiag ntawm qhov muag na, nej twb paub lawm los hais tias kuv yog leej twg? Kuv yog huab tais tus ntxhais na, ua li cas nej yuav hais lus saib tsis taus kuv li? Nej yuav hais dab tsi yog hais tias tsis pom kiag ntawm qhov muag, ces cia li kaw nej cov qhov ncauj tsis txhob hais ub hais no. Nkauj Hnub niam thiaj li hais tias, Yog kawg, nej cov tub mab tub qhe tsis txhob hais ub hais no. Kuv xav hais tias nyob rau hauv kuv tus me ntxhais Nkauj Hnub chav no, tus me nyuam Hmoob no nws yeej tsis los pw nyob rau hauv no li, yuav tsum yog nws mus tsev lawm xwb. Lawv sawv daws txawm sib tham sib tham li no, ces lawv kuj yog tshawb ib nyuag lwm lawm tsis pom Nraug Hli. Tsis tag li ntawd xwb, Nkauj Hnub hais li no ces ua rau cov nyuag tub mab tub qhe ntawd kuj tsis kav hais li cas rau Nkauj Hnub ntxiv lawm. Yog li ntawd Nkauj Hnub niam twb hais rau sawv daws hais tias, Yog hais tias nej twb tshawb li no tag lawm tsis pom ces peb rov qab mus rau tom chav noj mov tso, mus qhia rau txiv huab tais zaj ntsuab thiab txiv huab tais zaj dawb nkawd hais tias yeej tsis pom tus me nyuam Hmoob no li, tej zaum ntshe nws mus tsev lawm no. Nkauj Hnub niam txawm hais li no rau lawv sawv daws. Yog li ntawd Nkauj Hnub thiab Nraug Hli nkawd kuj yog zoo siab kawg nkaus hais tias lawv twb los tshawb tag los tsis pom Nraug Hli li. Nkauj Hnub niam thiaj li hais rau cov tub mab tub qhe hais tias, Mus, peb rov qab mus lawm tom chav noj mov. Yog li ntawd lawv sawv daws twb tawm zom zaws los rau sab nraum no. Tab sis nyob rau lub sij hawm uas lawv tab tom tawm los mus no, kuj yog hais tias Nraug Hli yuav txham tsis txham yuav txham tsis txham, ces Nraug Hli yeej yog uv tsis tau li lawm lauj. Txawm yuav pom qhov ncauj qhov ntswg npaum li cas los zoo li pheej yuav txham tam sim ntawd xwb xwb li. Nraug Hli yeej uv tsis tau li lawm ces lawv cov twb tawm los tag nrho no lawm los tseem tshuav ib nyuag tub mab tub qhe lawv qab. Yog li ntawd lub sij hawm uas tus tub mab tub qhe no tab tom hla kiag Nkauj Hnub lub taw txaj los mus xwb ces nws txawm hnov Nraug Hli txham tib suab loj tsawv. Ces nws txawm hais tias, Ua, niam huab tais, cas zoo li muaj neeg txham nyob rau hauv Nkauj Hnub chav no ne? Niam huab tais thiaj li tig loo los hais tias, Tub mab tub qhe, koj hais li cas no? Tus tub mab tub qhe no thiaj li hais rau niam huab tais hais tias, Niam huab tais, cas zoo li kuv hnov ib lub suab txham nyob rau hauv Nkauj Hnub Chav no mas ntxim li yog suab txiv neej na. Kuv nyuam qhuav hnov kiag no xwb tiag. Niam huab tais thiaj li rov qab los kiag rau ntawm rooj txag. Niam huab tais thiaj li hais tias, Av, puas muaj tseeb li koj hais mas? Peb sawv daws twb nrhiav tag lawm ne twb tsis pom nyob rau qhov twg. Es yog haj tseem muaj suab txiv neej txham nyob rau hauv no thiab, es nws yuav mus muaj peev xwm thiab keej npaum li cas, muaj txuj ci siab npaum li cas, peb thiaj li ho nrhiav tsis pom nws? Nkauj Hnub thiaj li teb kiag Nkauj Hnub niam hais tias, Kuv niam, nyuag tub mab tub qhev no ces nws lam hais xwb os, yeej tsis muaj tseeb li nws hais. Qhov txham ntawd ces twb yog kuv txham xwb. Nrog li nyob rau tim lub phiaj xab mas, nrog li ces yeej yog ntshai kawg nkaus li, hais tias zaum no ces ntshai lawv kawg pom yus xwb xwb li lauj. Yog li ntawd Nkauj Hnub niam thiaj li hais tias, Yog koj hnov ib lub suab txham li ko no ces cia li rov qab los tshawb ib lwm seb puas pom. Yog li ntawd cov tub mab tub qhev thiaj li rov qab los rau hauv txaj puv nkaus. Lawv thiaj li maj mam xauj tej qab txag tib si txhua nrho, rov qab qheb Nkauj Hnub cov tub rau khaub ncaws, los yog cov phiaj xab rau khaub ncaws txhua nrho los, zoo li yeej tsis pom Nraug Hli nyob rau qhov twg li thiab. Yog li ntawd lawv twb los xauj ib nyuag lwm tsis pom thiab ces lawv twb yuav luag tawm rov qab los mus. Tab sis Nraug Hli ces yuav txham tsis txham li thiab lauj. Yog li ntawd Nraug Hli ua tsis taus li ces thiaj li ua rau Nraug Hli rov qab txham kiag ib lwm ntxiv. Yog li ntawd zaum txham tom qab no, lawv sawv daws puav leej nyob rau hauv txaj. Yog li ntawd lawv sawv daws puav leej hnov lawm ces tus twg los kuj hais tias, Yog lawm, muaj ib lub suab txiv neej txham nyob rau hauv no. Kuv mloog mas ntxim li txham nyob rau tim Nkauj Hnub lub tub rau khaub ncaws los yog lub phiaj xab rau khaub ncaws tim ntag. Nkauj Hnub niam thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces cia li mus saib ib lwm ntxiv seb puas pom. Nkauj Hnub thiaj li khiav khiav mus thaiv kiag hais tias, Nej yuav tshawb kuv lub phiaj xab no tsis tau, yog hais tias tsis tau kev tso cai los ntawm kuv. Nej yeej paub lawm hais tias nyob rau hauv kuv chav no tsis muaj leej twg li. Yog li cas nej twb los saib ob peb lwm li no tag los neb haj tseem tsis txaus siab thiab? Kuv niam na, kuv hais rau koj hais tias lawv twb tshawb tag lawm, kuv yuav tsis pub lawv tshawb ntxiv lawm. Txawm lawv tshawb los yeej tsis muaj dab tsi, tab sis vim yog lawv tshawb tshawb mus tshawb los, ces tsam ua rau kuv cov khaub ncaws no nws ho pauj av los yog pauj plas tej thiab. Yog li ntawd kuv yuav tsis pub lawv tshawb ntxiv lawm. Nkauj Hnub txawm los sawv kiag tim Nkauj Hnub lub phiaj xab. Nkauj Hnub txawm thaiv kiag tid ces ua rau cov tub mab tub qhev tsis zoo mus tshawb li lawm lauj. Yog li ntawd Nkauj Hnub niam thiaj li hais tias, Me ntxhais Nkauj Hnub, yog hais tias koj tsis pub lawv tshawb no ces cia niag mam li saib kiag qhov tseeb xwb los mas. Los Nkauj Hnub kuj hais tias, Kuv niam, tsis tas koj yuav saib li os, txawm koj saib los yeej tsis muaj dab tsi li, tsuas yog kuv cov khaub ncaws xwb na. Los Nkauj Hnub niam yeej tsis yib li ntag. Nkauj Hnub niam yeej yuav tsum saib xwb, vim rau qhov Nkauj Hnub niam yeej hnov hnoos kiag tim tuaj thiab ntag. Yog li ntawd li cas los Nkauj Hnub niam yuav los tshawb xwb xwb li ces Nkauj Hnub tsis pom qab yuav ua li cas. Tsam no Nkauj Hnub thiab Nraug Hli nkawd kawg pheej hmoo lawm xwb lauj. Yog li ntawd Nkauj Hnub niam thiaj li los tshawb tsuag tsuag. Nkauj Hnub niam thiaj li muab tes coj mus yoj tsuag tsuag rau sab tid na has, ua li cas thiaj li mus raug Nraug Hli. Yog li ntawd thiaj li ua rau Nkauj Hnub niam to tib plhaw. Nkauj Hnub niam thiaj li qw tib suab hais tias, Ua, yog muaj dab tsi tiag na, cas zoo li ib niag neeg nyob rau sab tim no? Nkauj Hnub niam txawm txav kiag los rau sab tom no. Nkauj Hnub niam txawm hais rau cov tub mab tub qhev hais tias, Nej sim mus qheb saib soj yog dab tsi tiag, ua li cas zoo li kuv cev tes mus rau sab tid, muaj ib niag tib neeg nyob rau sab tid sub tiag. Cov tub mab tub qhev thiaj li nam los zom zaws. Yog li ntawd thaum no, Nkauj Hnub niam kuj hais tias, Zoo li muaj tib neeg nyob rau sab tid tiag thiab no ces Nkauj Hnub tsis pom qab yuav li cas li lauj. Tsam no txawm kuv tsis pub saib los ntshe lawv yeej yuav saib kom tau. Ces Nkauj Hnub tsis pom qab yuav li cas, ces cov tub mab tub qhev thiaj li los kiag rau ntawd. Lawv thiaj li muab Nkauj Hnub cov khaub ncaws fawb kiag, ua li cas pom Nraug Hli nyob rau sab tid tiag. Nkauj Hnub ces ua plhu piam tag li. Nkauj Hnub niam thiaj li hais rau Nkauj Hnub hais tias, Me ntxhais, niam twb ua zoo noog koj zoo zoo lawm ne. Hais tias puas yog tus hluas no los pw rau hauv koj chav lawm, yog li cas koj thiaj li tsis qhia niam mas? Tsam no niam mam li paub qhov tseeb hais tias yog nws los pw rau hauv koj chav lawm no puas yog? Tsam no ces Nkauj Hnub tsis pom qab yuav li cas. Nkauj Hnub thiaj li hais rau Nkauj Hnub niam hais tias, Kuv niam, tiag tiag ces kuj tsis yog kuv coj nws los, tab sis twb yog nag hmo peb sawv daws haus dej haus cawv, sawv daws qaug qaug dej qaug cawv lawm ces kuv kuj xav hais tias tsam nws tsis pom qab yuav mus pw rau qhov twg, yog li ntawd kuv thiaj li coj nws los pw rau hauv kuv chav no. Tab sis kuv los kuj yog qaug qaug cawv tas zog lawm thiab ces kuv kuj xav hais tias cia kuv khooj ib pliag rau ntawm npoo txaj no tso, ces kuv mam li mus nrog kuv cov niam laus pw, es cia nws pw nyob rau hauv kuv chav no. Tab sis kuv khooj khooj ib pliag ces kuv cia li tsaug zog lawm. Yog li ntawd nag hmo Nrog Hli thiaj li los nrog kuv pw nyob rau hauv no kawg. Tab sis wb tsuas pw zoo li ob tug noog muag xwb, tsis tau muaj dab tsi li os kuv niam. Nkauj Hnub hais li no rau Nkauj Hnub niam lauj. Yog li ntawd thaum Nkauj Hnub niam hnov li no, ua rau Nkauj Hnub niam chim siab thiab npau taws kawg nkaus hais tias, ua li cas tus ntxhais no txawm yuav coj tus me nyuam Hmoob no los pw rau hauv nws chav li no thiab? Ntshe yuav tsum yog nws nyiam lawm xwb ntag. Ntshe tus me nyuam Hmoob no thiab kuv tus ntxhais nws sib muaj siab lawm xwb xwb li, mas thiaj li coj los pw rau hauv nws chav no. Yuav ua li no tsis tau kiag li. Yog nws txiv tseem paub hais tias nws coj tus me nyuam Hmoob no los pw rau hauv nws chav no thiab mas, ntshe nws txiv yeej yuav muab niag me nyuam Hmoob no thiab nws tua pov tseg kiag xwb xwb li. Nkauj Hnub niam thiaj li hais rau Nkauj Hnub hais tias, me ntxhais, ua li cas koj coj nws los pw rau hauv koj chav no, koj ho tsis qhia niam mas? Cov chav pw nyob rau sab nraud muaj ntau na, tib neeg twb pw tsis txhua, ua li cas koj ho tsis coj nws mus pw rau cov chav sab nraud, es koj ho coj nws los pw rau hauv koj chav no ua tus dab tsi? Los Nkauj Hnub tsuas hais rau Nkauj Hnub niam hais tias, niam, twb yog nag hmo kuv qaug qaug cawv ces cia li tsis nco qab li lawm xwb, thiab kuv kuj xav hais tias cov chav pw los tej zaum puv tag lawm, vim rau qhov hnub no tib neeg tuaj coob coob tas zog li, ces cia nws los pw rau hauv kuv chav no tso, kuv mam li mus nrog kuv cov niam laus pw. Tab sis kuv cia li tsaug zog lawm ces nag hmo wb thiaj li pw ua ke rau ntawm no lawm xwb. Yog li ntawd tag kis no kuv kuj ntshai tsam ib ntsis nws wb tawm hauv kuv chav no los, nej cov ua niam ua txiv ho pom, ces nej ho nkag siab yuam kev. Yog li ntawd kuv thiaj li muab nws zais rau hauv txaj no lawm. Nkauj Hnub niam ces yeej yog npau taws kawg nkaus li. Nkauj Hnub niam thiaj li hais rau Nkauj Hnub hais tias, me ntxhais Nkauj Hnub, hais li koj hais ntawm ko, puas yog hais tias koj nyiam tus tub hluas no lawm? Nkauj Hnub niam nug li no, Nkauj Hnub tsis pom qab yuav teb li cas li lauj. Nkauj Hnub thiaj li teb tias, kuv niam, kuv kuj nyiam me me thiab mas. Nkauj Hnub tsuas yog teb li no xwb. Nkauj Hnub niam thiaj li hais tias, yog lawm lauj, qhov uas koj muab nws coj los zais rau hauv no, vim yog koj hlub thiab nyiam nws lawm ntag. Nkauj Hnub niam thiaj li hais Nrog Hli hais tias, tus hluas, yog ua li cas koj los pw rau hauv kuv tus me ntxhais chav no? Sab nraud twb muaj chav pw ntau, ua li cas koj thiaj li los pw rau hauv no? Yog koj xav los tsim teeb meem xwb puas yog tus hluas? Nrog Hli ces yeej yog ntshai ntshai kawg nkaus li thiab. Nrog Hli thiaj li teb tib tug nyo nyo hau hais tias, thov txim os Nkauj Hnub niam, twb yog nag hmo peb sawv daws ho haus cawv ces kuv los kuj qaug qaug cawv tag zog li lawm thiab, ces kuv yeej tsis nco qab li lawm. Tag kis no kuv tsim los ces kuv cia li pw hauv Nkauj Hnub chav no lawm thiab xwb. Yog li ntawd thov nej cov ua niam ua txiv ho zam txim pub thiab. Nag hmo ces qaug qaug cawv tag zog li, yeej tsis nco qab li lawm. Tag kis no tsim los ces kuv cia li pw hauv Nkauj Hnub chav no lawm xwb as. Thov nej ob tug ua niam ua txiv ho zam lub txim pub rau nyuag yau thiab. Los Nkauj Hnub niam hais tias, tsis tau li nawb, neb ua li no tsis tau kiag li. Cia li coj neb mus ntsib Nkauj Hnub txiv xwb. Neb yuav ua li no tsis tau kiag li na. Mus tub mab tub qhev, cia li coj Nkauj Hnub thiab tus me nyuam hluas no mus ntsib Nkauj Hnub txiv tam sim no. Yog li ntawd tsam no lawv sawv daws pom lawm ces yuav ua tsis tau li cas. Ces Nkauj Hnub thiab Nrog Hli nkawd thiaj li nrog cov tub mab tub qhev, nrog rau Nkauj Hnub niam, lawv sawv daws thiaj li los rau tom chav noj mov tom no. Ua li cas lawv los txog rau tom no, txiv huab tais zaj ntsuab thiab txiv huab tais zaj dawb nkawd ntsia, ua li cas ho pom tus me nyuam Hmoob nrog lawv los thiab. Nkawd ob leeg kuj zoo siab hais tias, o, tej zaum ntshe yog tus me nyuam Hmoob no nws mus pw rau ib chav twg lawm xwb ntag, lawv twb nrhiav tau los lawm. Lawv nrhiav tau los lawm ces kom nws noj tshais tso ntshe yuav tau muab nws xa mus vaj mus tsev, vim lawv yeej tsis paub hais tias yog Nrog Hli thiab Nkauj Hnub nkawd sib nyiam. Yog li ntawd Nkauj Hnub niam los txog ntua, Nkauj Hnub niam thiaj li hais rau Nkauj Hnub txiv hais tias, koj txiv, tam sim no peb mus nrhiav tau tus me nyuam hluas no, nws nyob rau hauv wb tus me ntxhais Nkauj Hnub chav. Tsis tas li ntawd xwb, kuv nug koj tus me ntxhais Nkauj Hnub, nws haj tseem hais tias nws nyiam tus tub hluas no me me thiab no. Tsam no ces seb koj ua txiv yuav hais li cas lawm xwb lauj. Txiv huab tais zaj ntsuab Lim Thoj thiaj li hais tias, koj niam, coj tus hluas ko los zaum rau ntawm rooj no soj. Yog li cas nws haj tseem yuav muaj peev xwm nkag mus rau hauv kuv tus me ntxhais chav thiab? Txawm kuv tus me ntxhais yuav nyiam nws thiab tsis nyiam nws los tsis tseem ceeb, tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws Yog ua li cas nws ho muaj peev xwm nkag mus rau hauv kuv tus me ntxhais chav? Ua li no mas yog saib tsis taus kuv tus huab tais lawm xwb ntag. Nkauj Nuj cov niam laus sawv daws lawv mam li ntsia ces ua cas yog Nraug Hli tiag lauj. Yeej tsis muaj ib tug kav hais lus li. Tus twg los xav twj ywm hais tias zaum no ces tuag lauj. Ua li cas lawv tseem coj tau Nraug Hli los lawm thiab? Tsis tas li ntawd xwb haj tseem hais tias Nraug Hli nyob rau hauv Nkauj Nuj chav thiab no mas, zaum no ces lawv kawg muab tus me nyuam Hmoob no tua noj xwb lauj. Cov niam laus sawv daws los lawv kuj xav twj ywm li no, tab sis yeej tsis kav hais ib lo lus tawm li ntag. Yog li ntawd Nraug Hli thiab Nkauj Hnub nkawd txawm mus zaum kiag rau ntawm lub rooj lawm ces txiv huab tais zaj ntsuab uas yog Nkauj Hnub txiv thiaj li hais rau txiv huab tais zaj dawb hais tias, Tij laug Yaj Tswb, koj nrog kuv tawm mus rau nraum zoov, sim sab laj soj yuav ua li cas. Nkawd ob leeg thiaj li tawm kiag tuaj rau nraum zoov no. Txiv huab tais zaj ntsuab Lim Thoj thiaj li hais rau Yaj Tswb uas yog txiv huab tais zaj dawb hais tias, Tij laug Yaj Tswb, tam sim no koj xav li cas xwb? Tus me nyuam Hmoob no ua dhau cai dhau heev lawm, twb tsis tau kev tso cai, ua li cas nws cia li nkag mus rau hauv kuv tus ntxhais chav? Ua li no ntshe yuav siv tsis tau nawb, ntshe peb kawg tau muab tus me nyuam Hmoob no kib ntxuag cawv lawm xwb lauj. Seb koj ua tij yuav hais li cas? Ua li no mas rhuav plhu dhau heev lawm. Tsis tas li ntawd xwb, nag hmo twb yog me ntxhais Nkauj Hnub thiab me tub Nraug Oo nkawd rooj sib qhaib, ua li cas tus hluas no txawm tuaj ua li no thiab? Txawm yuav hais tias zoo los tib neeg zej zog yeej hais tias tsis zoo li no. Yog li ntawd ntshe yuav tau muab tus me nyuam Hmoob no kib ntxuag cawv xwb mas thiaj li yuav tag. Nkauj Hnub txiv txawm hais li no rau Nraug Oo txiv uas yog txiv huab tais zaj dawb. Tij laug Yaj Tswb thiaj li hais rau Kwv Lim Thoj hais tias, Kwv Lim Thoj nawb, cia ua li no tso, koj sim mus noog seb nws nyob qhov twg tuaj. Yog li cas nws ho muaj peev xwm tuaj txog rau hauv peb zaj teb zaj chaw no? Tsis txhob qhia hais tias nyob rau ntawm no yog nyob rau hauv zaj teb zaj chaw, tab sis mus noog seb vim li cas nws thiaj li ho tuaj nyob rau hauv no. Yog thaum noog tag lawm, yog paub qhov tseeb lawm ces yuav ua li cas los mam li ua. Yog li ntawd txiv huab tais zaj ntsuab kuj ua tsis tau li cas, vim txiv huab tais zaj dawb hais li no lawm ces kuj yuav tau los noog seb nws yog leej twg, thiab yog nws tuaj rau hauv no, yog nws tuaj ua tus dab tsi tiag. Txiv huab tais zaj ntsuab thiaj li los noog, ces txiv huab tais zaj dawb thiab lawv sawv daws los puav leej zaum nyob rau ntawm lub rooj ntawd tib si tag nrho. Nraug Hli tus muam uas yog Paj Laim los yeej nyob rau ntawd thiab, tab sis tsuas yog nkawd tsis sib paub xwb. Yog li ntawd Nkauj Hnub txiv thiaj li nug Nraug Hli tias, Tus hluas, koj nyob qhov twg tuaj? Zoo li ob peb lub hlis dhau tas los ntawd, kuv twb pom koj tuaj ib zaug hauv no thiab. Es yog koj rov qab tuaj thiab yog muaj tus xwm txheej dab tsi, koj thiaj li tuaj txog rau ntawm peb zej peb zos no? Thiab koj lub npe hu li cas? Koj ho yog xeem dab tsi? Koj niam koj txiv ho yog leej twg no ces cia li qhia los. Nraug Hli ces twb tsis kav ntsia Nkauj Hnub txiv nkawd li, tsuas yog ua tib tug nyob hauv tsawv. Nraug Hli thiaj li teb tias, Kuv lub npe hu ua Nraug Hli no. Kuv nyob puag tim lub zos Roob Tauj tuaj. Peb yog xeem Hmoob Lis. Kuv txiv lub npe hu ua Ywj Pheej no, ho kuv niam lub npe hu ua Nkauj Lig. Peb yog xeem Hmoob Lis os. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm uas Nraug Hli hais li no poob nthav xwb ces ua rau Yaj Tswb thiab Paj Laim nkawd poob siab nthav hais tias, Ua, yog li cas tiag? Nws ho hais tias nws yog Ywj Pheej thiab Nkauj Lig nkawd tus tub no, tsam tsis yog tub thiab nyab nkawd tus mas. Paj Laim txawm xav tau li no, ho nyob li ntawm Yaj Tswb los, Yaj Tswb kuj xav tau hais tias, Ab, tsam tsis yog dab laug Ywj Pheej thiab niam dab laug nkawd tus tub tiag mas. Ua li cas nws ho hais tias nws yog Ywj Pheej thiab Nkauj Lig nkawd tus tub no ne? Tsis tas li ntawd xwb, qhov tseem ceeb tshaj plaws, nws haj tseem hais tias nws nyob rau tim lub zos Roob Tauj thiab. Nyob rau tim lub npe hu ua Ywj Pheej thiab Nkauj Lig no ces tsuas yog muaj wb dab laug nkaus xwb lawm as. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm no Yaj Tswb thiab Paj Laim nkawd mam li xav tau hais tias ob tug me tub hluas no yuav tsum yog Ywj Pheej thiab nyab nkawd tus tub lawm tiag tiag lauj. Ua li cas yog muaj tus xwm txheej dab tsi es nws ho yuav tuaj txog rau hauv zaj teb zaj chaw li no? Yog li ntawd Paj Laim uas yog Nraug Hli tus phauj, nws thiaj li los kiag rau ntawm Nraug Hli. Nws thiaj li nug Nraug Hli hais tias, Me tub Nraug Hli, koj hais li cas no? Cas zoo li peb sawv daws hnov tsis tseeb li. Koj sim rov qab hais ib lwm ntxiv soj. Yog koj nyob qhov twg tuaj thiab Koj niam koj txiv hu li cas tiag tiag no? Nrog Lig thiaj li rov qab hais tias, Kuv txiv lub npe hu ua Ywj Pheej xeem Lis, ho kuv niam lub npe hu ua Nkauj Lig xeem Muas no. Peb nyob puag tim lub zos Roob Tauj tuaj. Nrog Lig tus phauj Paj Laim thiaj li rov qab noog ntxiv tias, Me tub Nrog Lig, yog li ntawd nyob rau tim nej lub zos, tus lub npe hu ua Ywj Pheej no muaj ib tug xwb los muaj tsawg tus? Nrog Lig thiaj li teb rau niag huab tais zaj dawb hais tias, Nyob rau tim peb lub zos, lub npe hu ua Ywj Pheej no ces muaj kuv txiv ib leeg nkaus xwb. Yog li ntawd thaum no Paj Laim thiaj li paub tseeb tseeb lawm hais tias yog Paj Laim dab laug tus tub lawm tiag tiag lauj zaum no. Paj Laim thiaj li los hais rau Yaj Tswb hais tias, Koj txiv, tus me tub no ces nws txawm yog wb dab laug Ywj Pheej thiab niam dab laug nkawd tus me tub ntag. Yaj Tswb thiaj li hais rau Yaj Tswb poj niam hais tias, Koj niam, es nws hais tias nws yog Ywj Pheej thiab niam dab laug Ywj Pheej nkawd tus tub no los? Yog kawg, nws hais rau kuv hais tias nws yog Ywj Pheej tus tub no. Yog li ntawd nyob rau tim lawv lub zos, lub npe hu ua Ywj Pheej no tsuas yog muaj nws txiv tib leeg nkaus xwb. Tsuas yog nws hais li no ces kuv yeej paub lawm hais tias yuav tsum yog dab laug Ywj Pheej tus tub lawm xwb os koj txiv. Yog li ntawd txiv huab tais zaj dawb uas yog Yaj Tswb, nws thiaj li hais rau txiv huab tais zaj ntsuab uas yog Lis Thoj hais tias, Kwv Lis Thoj, wb tawm mus rau nraum zoov tso, kuv nrog koj tham ob peb los. Txiv huab tais zaj ntsuab uas yog Lis Thoj ces yeej yog chim kawg nkaus hais tias ua li cas Nrog Hli txawm mus pw rau hauv nws tus ntxhais lub txaj thiab mas, nws yeej yog tsis txaus siab kiag li. Yog li ntawd nkawd tawm tuaj txog nraum zoov no, Yaj Tswb thiaj li hais rau Lis Thoj hais tias, Ntshe peb yuav ua li cas rau tus hluas no tsis tau, vim rau qhov nws yog kuv poj niam cov neej tsa cov tub lawm. Yog tham li tus hluas no tham, es nws nyob rau tim lub zos Roob Tauj, nws txiv hu ua Ywj Pheej no, ho nws niam hu ua Nkauj Lig, nws txiv yog Ywj Pheej xeem Lis no ces yuav tsum yog kuv dab laug lawm ntag. Nws yog kuv poj niam tus nus kiag ntag. Ntshe peb yuav ua phem li cas rau nws tsis tau, vim qhov twg los kuj yog neej yog tsa, yog me tub me nyuam thiab ces txawm koj tsis xav rau ntawm kuv cov neej tsa no los koj ho xav rau ntawm kuv thiab. Es cia li kom tub mab tub qhev muab tus hluas no rov qab xa mus tsev. Txiv huab tais zaj ntsuab uas yog Lis Thoj, nws thiaj li teb tias, Ua li ntawd os, tij laug Yaj Tswb, yog hais tias koj ua tij koj hais li ko ces yuav li koj hais tso, mam li hais kom tub mab tub qhev muab nyuag hluas no xa mus vaj mus tsev. Yog li ntawd thaum lawv sib tham li no paub tau hais tias Nrog Hli yog Ywj Pheej tus tub, ces twb yog Paj Laim tus nus kiag ntag. Yog li ntawd Paj Laim thiab Yaj Tswb nkawd thiaj li tsis pub txiv huab tais zaj ntsuab ua tau li cas rau Nrog Hli, thiaj li kom rov qab muab xa los mus vaj mus tsev xwb. Yog li ntawd lawv sib tham li no tag lawm ces txiv huab tais zaj dawb lawv sawv daws thiaj li hais tias, Txiv huab tais zaj ntsuab na, tsam no los txog sij hawm yuav rov qab mus vaj mus tsev thiab ces ntshe peb yuav rov qab tos mus vaj mus tsev tso. Ho hais txog ntawm me tub thiab me ntxhais nkawd rooj sib qhaib, ces peb muab tham li no xwb. Es hnub twg yog hais tias peb khoom rov qab tuaj no ces mam li nqa me tub nrog Oo Lub Nplhaib coj tuaj rau me ntxhais Nkauj Hnub coj. Thiab yog hais tias me ntxhais Nkauj Hnub nws nrhiav tau nws lub nplhaib thaum twg no ces mam li ho muab rau me tub nrog Oo coj, kom neeg zej zog thiaj li paub hais tias nkawd yog khub sib qhaib lawm no. Yog li ntawd lawv sib tham li no tag ces txiv huab tais zaj ntsuab thiaj li hais tias, Tub mab tub qhe na, npaj nej cov nees, npaj nej cov nees kom txhij kom txhua tso, peb yuav rov qab mus vaj mus tsev. Yog li ntawd txiv huab tais zaj dawb uas yog Yaj Tswb lawv los mus vaj mus tsev lawm ces txiv huab tais zaj ntsuab thiaj li los nrog Nrog Hli tham. Txiv huab tais zaj ntsuab uas yog Lis Thoj, nws thiaj li hais rau Nrog Hli hais tias, Me tub na, tsam no txog sij hawm koj yuav mus vaj mus tsev lawm ces kuv mam li tso tub mab tub qhev xa koj mus vaj mus tsev. Es kuv hais rau koj paub hais tias txij li no mus ces koj tsis txhob tuaj ntawm peb lub zos no lawm. Vim rau qhov nyob rau ntawm peb lub zos no muaj cov tib neeg phem phem tas zog li, tsam ib ntsis lawv ho ua li cas rau koj. Yog li ntawd kuv qhia rau koj hais tias koj mus zaum no ces koj tsis txhob tuaj ntxiv lawm. Tsam thaum muaj teeb meem ces ho yeej muaj kev tu siab thiab. Vim rau qhov txiv huab tais zaj ntsuab yeej paub lawm hais tias tsam nws tuaj ntau ces nws cov ntxhais ho nyiam. Yog li ntawd nws yuav tsis pub nws cov ntxhais los yuav tib neeg nyob rau saum yaj ceeb no, yuav tsum yog yuav zaj nyob rau zaj teb zaj chaw xwb. Yog li ntawd yuav tsum hem li no rau tus hluas no, kom nws rov qab los mus vaj mus tsev, kom nws ho ntshai thiab, lwm zaus nws thiaj li tsis kam tuaj nyob rau hauv lawv lub zos. Tab sis txiv huab tais zaj ntsuab tsis paub xwb, nws tus me ntxhais ntxawm uas yog Nkauj Hnub ces twb nyiam nyiam Nraug Hli tas zog li. Nkauj Hnub thiab Nraug Hli nkawd yeej ntshai kawg nkaus hais tias tsam lawv ho ua li cas rau nkawd no. Tab sis nkawd hmoov kuj zoo, yog hais tias tsis muaj niam huab tais zaj dawb thiab txiv huab tais zaj dawb uas yog Yaj Tswb thiab Paj Laij nkawd ces zaum no ntshe txiv huab tais zaj ntsuab lawv twb muab Nraug Hli kib ntxuag cawv kiag lawm. Tab sis kuj zoo kawg nkaus, vim rau qhov Nraug Hli yog Ywj Pheej tus tub, ces Ywj Pheej twb yog Paj Laij tus nus kiag, ho Yaj Tswb twb yog Ywj Pheej tus yawm yij kiag ces Yaj Tswb thiab Paj Laij nkawd thiaj li tsis pub txiv huab tais zaj ntsuab thiab niam huab tais zaj ntsuab lawv ua li cas tau rau Nraug Hli. Yog li ntawd nyob rau hnub no, txiv huab tais zaj ntsuab tsis pub nws cov ntxhais tuaj mus da dej lawm ces nws thiaj li kom ob tug tub mab tub qhev xa Nraug Hli los mus vaj mus tsev no. Yog li ntawd ob tug tub mab tub qhev no xa Nraug Hli los mus vaj mus tsev. Lawv los mus txog puag tom tog kev no, Nraug Hli thiaj li hais rau ob tug tub mab tub qhev no hais tias, Ob tug npawg, ua li cas txoj kev uas kuv nrog Nkauj Hnub lawv los twb tsis yog txoj no sav, ua li cas neb ho coj kuv los txoj no mas? Ntshe txoj no tsis yog mus rau tim peb zos pob? Los ob tug tub mab tub qhev ntawd hais tias, Os, txoj nej los mas yog mus rau nram hav dej lawm, tab sis txoj no ces wb coj koj ncaj qha mus rau tim nej zos ntag nawb. Yog li ntawd ob tug phooj ywg no hais li no ces Nraug Hli kuj hais tias, Os los, yog li ntawd ces peb mus txoj ncaj qha mus rau tim zos mas, vim rau qhov kuv ib leeg xwb ces txawm mus rau tom ntug dej los kuv kuj yuav rov qab los mus rau tim zos, ces tsuas yog muaj txoj ncaj mus rau tim peb zos no ces peb cia li ncaj qha mus rau tim zos xwb. Nraug Hli yeej paub tsis txog hais tias lawv yog zaj li, vim rau qhov lawv xav mus txoj twg los yeej tau, vim rau qhov lawv xav mus txoj twg los yeej tau. Vim lawv yog zaj yog dab xwb ces txoj twg ze ces lawv tsuas yog mus txoj ntawd xwb. Yog li ntawd ob tug tub mab tub qhev no thiaj li xa Nraug Hli los mus ib nyuag chim, ua li cas thiaj li los mus tshwm txoj kev uas los puag nraum kwj ha uas Nraug Hli tuaj mus ntsib Nkauj Hnub lawm, los nraum lub kwj ha nraud yuav los mus rau tim Nraug Hli lawv zos. Lawv txawm los mus tshwm rau ntawm ib nrub rab kev ntawd. Nyob rau lub sij hawm thaum lawv yuav los mus tshwm rau ntawd ces ob tug tub mab tub qhev txawm hais rau Nraug Hli hais tias, Npawg, yog peb mus raws kev ces ntshe yuav deb heev li. Yog li ntawd peb txais lub dawm no mus tshwm lub dawm sab tod xwb ces twb yuav mus txog txoj kev uas yuav mus rau tim nej zos lawm. Yog li ntawd Nraug Hli lawv thiaj li txiav lub nyuag dawm ntawd los mus rau sab tod no xwb ces twb los mus tshwm txoj kev ntawd lawm. Nraug Hli lawv los mus tshwm txoj kev ntawd lawm ces Nraug Hli tias, Au npawg, es txoj kev uas peb los no ces nws los tshwm ntu kev no los? Yog los txog ntawm no lawm ces mus qhov no rau tim peb zos twb mus tsis deb lawm mas. Es tsam ib ntsis neb rov qab mus vaj mus tsev, ho deb deb rau neb thiab ces neb rov qab mus tso. Twb txog qhov no lawm ces kuv ib leeg los kuv tau luag lawm, es kuv mam li mus kuv. Ob tug phooj ywg thiaj li hais tias, Ua li ntawd mas npawg, yog hais tias txog qhov no ze koj ho tau luag lawm no ces wb tshuav qav tshuav num tom vaj tom tsev ntau thiab, ces wb yuav tau mus tso, es koj mam li mus koj nawb. Yog li ntawd lawv los txog ntawm kev ntawd lawm ces lawv txawm los zaum rau ntawd. Ces ob tug phooj ywg rov qab ncia rau pem qaum kev, ces nkawd rov qab txiav mus rau lub dawm sab tom ub lawm. Yog li ntawd Nraug Hli zaum ib nyuag pliag rau ntawd xwb ces Nraug Hli thiaj li mam li los mus tsev lawm. Yog li ntawd tau ob peb hnub tom qab uas Nraug Oo thiab Nraug Oo niam Nraug Oo txiv lawv los mus txog vaj txog tsev, Nraug Oo ces yeej yog kho kho siab tas zog, xav xav tuaj mus ntsib Nkauj Iab tas zog li los Nraug Oo niam thiab Nraug Oo txiv nkawd tsis pub Nraug Oo tawm mus qhov twg li. Nkawd pheej tab yog hais rau Nraug Oo hais tias twb tuaj mus qhaib tau txiv huab tais zaj ntsuab tus ntxhais rau Nraug Oo lawm ces kom Nraug Oo tsis txhob mus ncig ncig ntuj ncig teb tso. Nraug Oo nyob twj ywm rau hauv tsev. Tej hnub i nkawd ob tug ua niam ua txiv yuav rov qab coj Nraug Oo tuaj mus rau puag tom txiv huab tais zaj ntsuab lawv tsev, es yuav nqa lub nplaig coj tuaj mus rau Nkauj Hnub coj no. Nkawd ob tug ua niam ua txiv pheej hais li no tas li. Rau nrog Oo xwb ces yeej tsis pub nrog Oo tawm tuaj mus ua si rau qhov twg li. Yog li ntawd muaj ib hnub Nraug Oo kho kho siab tas zog ces Nraug Oo niam thiab Nraug Oo txiv nkawd twb tsis pub Nraug Oo tuaj mus los. Hnub ntawd kuj yog ib hnub zoo, Nraug Oo niam thiab Nraug Oo txiv nkawd tsis nyob lawm ces Nraug Oo thiaj li tawm tuaj mus ntsib Nkauj Iab nyob rau puag tim Nkauj Iab lawv zos. Nraug Oo tuaj mus txog rau tim Nkauj Iab lawv zos kuj yog tsis tau tsaus ntuj thiab. Yog li ntawd tsis muaj kwv muaj tij nyob rau hauv lub zos no, tsis pom qab yuav mus sab hauv leej twg tsev. Koj mus txog rau tom lawv zos, tsis paub leej twg li ces tsis pom qab yuav mus so. Yog li ntawd Nraug Oo thiaj li tuaj nyob rau puag tom lawv ntug zos sab tom no. Mus ntawm qhov Nraug Oo nyob mus rau tom lawv zos ces kuj yog tsis deb heev lawm, mus ib nyuag pliag xwb kuj txog lawm. Nyob rau qhov chaw uas Nraug Oo tuaj nyob ntawd kuj yog muaj ib txoj kev tshuam, ces cov tib neeg uas nyob rau hauv Nkauj Iab lawv lub zos, lawv yuav tuam tus me nyuam twg choj los lawv kuj yog tuaj tuam rau ntawm ntug kev no. Yog li ntawd Nraug Oo tuaj txog rau ntawm no, kuj yog tsis tau tsaus ntuj thiab ces Nraug Oo thiaj li tuaj so rau ntawm cov tsev choj no. Yog li ntawd qhov uas tsaus ntuj zuag es cov niam cov txiv nyob rau hauv zej hauv zos lawv los mus vaj mus tsev, lawv yeej pom Nraug Oo nyob rau ntawm cov tsev choj no. Muaj tej tus ces lawv kuj tsis hais dab tsi, lawv kuj cia li dhau kiag los mus lawm. Tab sis muaj tej tus kuj nug hais tias, Ob, me tub, koj tuaj los? Yog koj yuav tuaj mus dab tsi os cas koj ho so ntawm no? Los Nraug Oo kuj teb tias, Tsis muaj dab tsi os, kuv tuaj tham hluas nkauj ua si xwb ces zoo li tsis tau tsaus ntuj thiab. Yog li ntawd ib pliag saum no tsaus ntuj tso kuv mam li los rau tom nej zos. Muaj tej tus lawv kuj hais tias, Yog hais tias koj ho tsis muaj chaw so los los so rau tom peb los tau los mas me tub, es txhob nyob ntawm no tsam koj ib leeg xwb tsis tau luag. Los Nraug Oo kuj hais tias, Nej kav tsij mus tsev tso ib ntsis, yog kuv los txog tom zos tsis muaj chaw so no ces mam li los so tom nej os. Nraug Oo kuj tsuas yog hais li no rau cov tib neeg uas mus liaj mus teb los thiab xwb. Yog li ntawd Nraug Oo nyob nyob ntawm no ib pliag tsaus ntuj lawm ces Nraug Oo thiaj li mam li los rau tom zos. Nraug Oo thiaj li mus rau nram Nkauj Iab lawv tsev. No yog thawj thawj zaug uas Nraug Oo tuaj mus tham Nkauj Iab nyob rau tom zos los yog tom Nkauj Iab lawv tsev ntag. Yav tag los ntawd Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd sib ntsib tsuas yog sib ntsib hauv kev npau suav xwb. Ho zaum no yog thawj thawj zaug uas Nraug Oo yuav mus tham Nkauj Iab nyob rau tom tsev. Ho zaum tag los ntawd tsuas yog Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd sib ntsib nyob rau tom teb xwb. Nraug Oo mus txog rau ntawm Nkauj Iab lawv tsev, tab tom Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv lawv tab tom noj noj hmo. Nraug Oo mus txog rau sab nraum zoov no, Nraug Oo xauj xauj lawv haj tseem noj noj mov ces Nraug Oo kuj yog mus nyob twj ywm nraum zoov no tos. Tab sis ua cas Nkauj Iab lawv noj noj mov tag, Nkauj Iab yeej tsis tawm tuaj mus muab taws li. Vim rau qhov ntu no Nkauj Iab nyuaj nyuaj siab tas zog thiab ces Nkauj Iab yeej tsis tawm tuaj muab taws, tsuas yog Nkauj Iab niam thiaj li tawm tuaj xwb. Yog li ntawd lub sij hawm uas Nkauj Iab niam tawm tuaj los, Nraug Oo kuj yog txaj txaj muag ces Nraug Oo kuj nkaum rau pem kwj tsev lawm. Nraug Oo yuav tos seb Nkauj Iab puas tawm tuaj tso, Nraug Oo mam li mus nrog Nkauj Iab tham no. Tab sis Nkauj Iab tsis tawm tuaj li. Nkauj Iab noj mov tag ces Nkauj Iab muab txhuv tej tsau tsuag tsuag rau cia, thiab ntxuav tsuag tsuag tais diav tej tag xwb ces Nkauj Iab txawm muab tej nyuag tais diav khwb tsuag tsuag cia, ces Nkauj Iab cia li mus pw rau hauv txaj lawm xwb. Nraug Oo tos thiab ntsia npaum li cas los Nkauj Iab yeej tsis tawm los li lawm. Yog li ntawd Nkauj Iab niam tuaj nqa taws coj mus cia rau hauv tsev, muab lub qhov rooj liaj kiag lawm los Nkauj Iab yeej tsis tawm los li, vim Nkauj Iab twb tsis paub hais tias Nraug Oo tuaj nyob rau sab nraud tos lawm. Ces Nkauj Iab tsuas yog mus pw ntxov ntxov tas zog li xwb. Ho nyob li ntawm Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv nkawd los, Nkauj Iab niam muab taws coj mus cia rau hauv tsev tag lawm xwb ces nkawd kuj yog cia li mus nce chaw pw lawm thiab xwb. Yog li ntawd zaum no yog thawj thawj zaug uas Nraug Oo tuaj tham hluas nkauj Hmoob. Nraug Oo kuj tsis paub hais tias yuav tsa li cas, xyov yuav hu nrov nrov los hu yau yau. Nraug Oo xav npaum li cas los tsis pom qab yuav ua li cas li lauj. Ces Nraug Oo thiaj li mus rau sab nram qab tsib taug, uas yog mus rau nram Nkauj Iab lub chaw pw sab nraum no. Nraug Oo tsis pom qab yuav hu li cas, Nraug Oo thiaj hu hu Nkauj Iab hais tias kom Nkauj Iab tawm tuaj nrog Nraug Oo nyob ib pliag. Nkauj Iab yeej tsis tau tsaug zog, Nkauj Iab yeej hnov los Nkauj Iab tsuas yog hais rau Nraug Oo hais tias kom Nraug Oo kav tsij los mus tsev, Es yog xav nrog Nkauj Iab nyob no ces tag kis pom kev tso mam li tuaj. Ho tsam no ces twb tsaus ntuj thiab lig lig lawm ces Nkauj Iab yuav tsis kam tawm tuaj lawm, es kom nws kav tsij los mus pw. Txawm nws yuav nyob nraum zoov tos npaum li cas los Nkauj Iab yeej tsis kam tawm tuaj nrog nws nyob li, vim rau qhov Nkauj Iab tsaug tsaug zog thiab Nkauj Iab twb pw lawm. Yog li ntawd nrog ua tsaj npaum li cas los Nkauj Iab yeej tsis kam tawm tuaj li, vim rau qhov Nkauj Iab los yeej paub tsis txog hais tias tus tub hluas uas tsa tsa sab nraud tuaj ntawd yog Nrog Oo li. Vim Nrog Oo lam tsa tsa xwb los Nrog Oo kuj tsis qhia hais tias Nrog Oo yog leej twg. Yog li ntawd Nkauj Iab kuj tsis nug hais tias nws yog leej twg thiab. Nkauj Iab kuj tsuas xav hais tias tej zaum tsuas yog cov tub hluas nyob rau hauv zej hauv zos lam tuaj nrog Nkauj Iab tso dag ua si xwb. Yog li ntawd Nkauj Iab thiaj li tsis kam qhib qhov rooj thiab thiaj li tsis kam sawv los nrog nws nyob. Yog li ntawd Nrog Oo twb tsa tsa los Nkauj Iab tsis kam sawv tuaj nrog Nrog Oo nyob sab nraum no li ces Nrog Oo tsis pom qab yuav ua li cas li. Yog li ntawd Nkauj Iab los kuj pw lawm thiab ces Nrog Oo thiaj li sawv pheeb phab ntsa nyob rau sab nraum zoov nraum no. Nrog Oo nyob nyob ib nyuag chim yeej yog ntev tsawv. Nyob rau lub sij hawm ntawd lub hli twb ntseg lawm, yeej tas li ntawm ib tag hmo lawm ntag. Txav nrog Nkauj Iab nyob dhau lawm ces twb rov qab tsa tsa ob peb lwm. Nkauj Iab, Nkauj Iab, koj puas hnov na? Koj hnov no ces tawm tuaj nrog kuv nyob ib pliag tso koj mam li pw. Twb tsa li no ob peb lwm los Nkauj Iab yeej tsis hnov li, Nkauj Iab yeej tsaug zog lawm. Yog li ntawd Nrog Oo tsa npaum li cas los Nkauj Iab tsis hnov li ces Nrog Oo thiaj li dam kiag tau Nkauj Iab lawv ib tug tw nqeeb. Peb Hmoob nyob pem roob lub sij hawm ntawd yeej tsis muaj cov uas nyob tsev xeem kas xim li tam sim no li. Tsuas yog muaj cov tsev nqeeb thiab cov tsev vov vuas uas yog muab xyoob phua coj los vov xwb. Yog li ntawd Nkauj Iab lawv lub tsev kuj yog tsev vov nqeeb, ces Nrog Oo txawm dam kiag tau ib tug tw nqeeb, maj mam cev tshwm mus rau hauv Nkauj Iab, ces thiaj li mus raug Nkauj Iab. Yog li ntawd Nkauj Iab thiaj li hnov. Nkauj Iab thiaj li hais tias, Yog leej twg na, ua li cas tsam no twb yog ib tag hmo lawm, es koj haj tseem tuaj tsa kuv ua tus dab tsi, ces koj tsis mus pw? Tsam no twb lig tag npaum li no lawm, txawm koj tuaj tsa los kuv yeej tsis nrog koj nyob li, kav tsij mus pw xwb os. Nkauj Iab txawm hais li no rau Nrog Oo. Nrog Oo thiaj li hais Nkauj Iab hais tias, Nkauj Iab, yog kuv na, kuv xav kom koj tawm tuaj nrog kuv nyob ua si ib pliag puas tau os? Nrog Oo txawm hais li no rau Nkauj Iab. Nkauj Iab thiaj li hais rau Nrog Oo hais tias, Es koj yog leej twg ua li cas tsam no twb lig tag npaum li no, koj haj tseem tuaj tsa kuv nrog koj nyob ua si thiab na? Lig tag npaum li no lawm ces txawm koj tuaj tsa los kuv yeej tsis sawv li lawm os. Es koj kav tsij mus tsev tso, lwm hmo koj mam li tuaj. Nrog Oo thiaj li hais rau Nkauj Iab hais tias, Nkauj Iab, nws yog kuv na. Los Nrog Oo kuj tsis qhia kiag Nrog Oo lub npe thiab. Nkauj Iab thiaj li rov nug ntxiv hais tias, Es koj pheej hais tias koj yog koj yog koj xwb no es, koj yog leej twg kiag mas, koj lub npe hu li cas? Nrog Oo thiaj li qhia kiag hais tias, Kuv yog Nrog Oo os. Nkauj Iab, tawm tuaj nrog kuv nyob ib pliag, kuv yog Nrog Oo na. Koj puas hnov kuv hais koj? Yog koj hnov lawm no ces tawm tuaj nrog kuv nyob ib pliag nraum no tso, koj mam li mus pw. Nkauj Iab hnov dhau li no, ua rau Nkauj Iab dab ntub thiaj li ploj ntais. Nkauj Iab thiaj li sawv kiag los zaum. Nkauj Iab thiaj li rov nug ntxiv hais tias, Koj hais tias koj yog leej twg no? Nrog Oo thiaj li rov qab teb kiag nraum zoov tuaj hais tias, Nkauj Iab, kuv yog Nrog Oo os. Koj puas tau tsaug zog na? Koj puas tau tsaug zog na? Yog hais tias tsis tau tsaug no ces tawm tuaj nrog kuv nyob ib pliag tso koj mam li mus pw. Koj puas paub hais tias kuv tuaj deb deb tuaj, tuaj txog lawm xav pom koj, xav nrog koj nyob ib pliag, es kuv mam li rov qab mus tsev os Nkauj Iab. Vim rau qhov kuv tuaj tsis paub ib tug kwv tij nyob rau hauv nej zos no li ces tuaj nrog koj nyob ib pliag xwb kuv twb yuav rov qab mob mus tsev. Yog li ntawd thov koj tawm tuaj nrog kuv nyob ib pliag puas tau na? Nkauj Iab thiaj li hais tias, Os, es koj yog Nrog Oo los Nrog Oo? Ua li cas tsam no twb lig tag npaum li no lawm es koj haj tseem tuaj ua tus dab tsi thiab na? Cas koj tsis tos tag kis pom kev koj mam li tuaj, es tsam no twb lig tag npaum li no lawm ntshe koj tsis tau luag pob? Nrog Oo thiaj li teb kiag hais tias, Yeej tsis tshua tau thiab os, tab sis mas xav pom thiab nco koj dhau lawm ces kuv thiaj li tuaj. Yog li ntawd thaum Nkauj Iab hnov hais tias yeej tsis tshua tau luag thiab no ces Nkauj Iab thiaj li hais rau Nrog Oo tias, Nrog Oo, yog li ntawd no ces koj los rau pem qhov rooj txuas tso, kuv mam li los qheb koj qhov rooj os. Nrog Oo thiaj li los kiag rau pem qhov rooj txuas pem no. Nkauj Iab thiaj li sawv kiag hauv txaj, nrog Oo mloog zoo zoo ces Nkauj Iab yeej qheb kiag rooj txaj nrawm qees los mus qheb kiag lub qhov rooj txuas pem no lawm mas nrog Oo zoo zoo siab tas zog hais tias zaum no tau nrog Nkauj Iab nyob lawm tiag tiag li lauj. Nkauj Iab thiaj li los txog sab nraum no, Nkauj Iab thiaj li muab lub yaj hau coj los txhuam kiag, ze kiag lub teeb roj av. Nkauj Iab thiaj li nqa kiag lub teeb roj av ntawd thiab Nkauj Iab thiaj li mus qheb kiag qhov rooj. Ua li cas qheb kiag qhov rooj xwb, lub teeb lam lug xwb nrog Oo txawm sis luag ntxhi sab nraud tuaj, ua rau Nkauj Iab ces kuj yog zoo siab kawg nkaus li. Nkauj Iab thiaj li hais rau nrog Oo tias, Nyob zoo os nrog Oo, koj tuaj los? Ua li cas tsam no twb lig tag npaum li no lawm es koj haj tseem tuaj txog ntawm no ua tus dab tsi thiab na? Nrog Oo thiaj li teb luag ntxhi rau Nkauj Iab hais tias, Twb yog tim koj xwb ntag kuv thiaj li tuaj txog rau ntawm no. Nkauj Iab twb tsis nkag siab, Nkauj Iab txawm hais rau nrog Oo hais tias, Nrog Oo, es yog tim kuv dab tsi mas? Nrog Oo thiaj li hais rau Nkauj Iab hais tias, Twb yog kuv nco nco koj es kuv nyob tsis tsim tom tsev li, yog li ntawd twb lig lig lawm los kuv thiaj li yuav tau tuaj ntsib koj. Nkauj Iab thiaj li hais luag nyas rau nrog Oo tias, Nrog Oo, yog koj tuaj lawm no ces los hauv tsev no, los ib zaug hauv peb tsev no. Tsam no twb lig lig lawm, niam thiab txiv nkawd pw tag lawm ces los kuv mam li ntsob taws kom pom kev tso, los ib zaug ntawm peb ntug cub ntawm no. Los nrog Oo hais rau Nkauj Iab hais tias, Os Nkauj Iab, tsis ua li cas os, kuv nyuam qhuav tuaj ntsib koj thawj thawj zaug zaum no xwb ces cia rau lwm zaus tso kuv mam li los rau hauv tsev, es koj nqa tog tuaj wb zaum rau sab nraum zoov no xwb yog. Nkauj Iab kuj hais luag ntxhi rau nrog Oo tias, Os nrog Oo, tsis ua li cas li os, txawm yuav yog thawj thawj zaug thiab ob peb zaug lawm los yeej los tau kawg mas, kav tsij los wb zaum hauv peb tsev no thiaj li tsis no. Los nrog Oo kuj tsis kam mus rau hauv tsev. Nrog Oo tab yog hais rau Nkauj Iab tias kom Nkauj Iab nqa tog tuaj rau nkawd zaum sab nraum zoov no xwb. Yog li ntawd Nkauj Iab kuj ua tsis tau li cas ces Nkauj Iab thiaj li muab lub teeb coj mus txawb rau pem lub qhov txos. Ces Nkauj Iab thiaj li muab tau ob lub tog nqa tuaj rau nrog Oo thiab Nkauj Iab nkawd zaum sab nraum qhov rooj sab nraum no. Nkauj Iab thiab nrog Oo nkawd nyob nyob ua si ib pliag, Nkauj Iab txawm hais rau nrog Oo hais tias, Nrog Oo, ua li cas ob peb hnub no kuv tuaj mus tom teb tsis pom koj li lawm, es yog koj mus dab tsi lawm na? Ua li cas koj ho tsis tuaj saib kuv lawm os? Nrog Oo thiaj li teb rau Nkauj Iab tias, Os Nkauj Iab, tsis muaj dab tsi thiab os, tab sis twb yog kuv niam thiab kuv txiv peb tawm mus rau sab nraud lawm xwb es peb tsis tau los tsev, yog li ntawd kuv thiaj li tsis tau khoom tuaj saib koj xwb. Vim twb yog nrog Oo niam thiab nrog Oo txiv nkawd coj nrog Oo mus qhaib txiv huab tais zaj ntsuab tus ntxhais lawm ces lawv los txog tsev los, nrog Oo niam thiab nrog Oo txiv nkawd kuj tsis pub nrog Oo tawm tuaj mus rau qhov twg, nrog Oo thiaj li tsis tau tuaj mus ntsib Nkauj Iab. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm uas Nkauj Iab sawv los mus qheb nrog Oo qhov rooj ntawd, Nkauj Iab niam twb hnov lub sij hawm thaum Nkauj Iab qheb kiag rooj txaj es nrov qees ntawd lawm. Yog li ntawd Nkauj Iab niam twb tsis tsaug zog lawm ces Nkauj Iab niam yeej mloog ntsoov seb yog leej twg tuaj tham Nkauj Iab niam tus me ntxhais. Yog li ntawd Nkauj Iab thiab nrog Oo nkawd kuj yog nyob ib nyuag ntev tsawv, ces Nkauj Iab niam thiaj li hu Nkauj Iab tias, Me ntxhais Nkauj Iab, me ntxhais Nkauj Iab, tsam no twb lig lig ib tag hmo lawm es kom tus me tub koj mus tsev tso, lwm hmo nws mam li rov qab tuaj. Es niam tus me ntxhais kav tsij los pw nawb, tsam no lig lig lawm. Nkauj Iab niam kuj yog hu li no rau Nkauj Iab thiab ces nrog Oo kuj ntshai ntshai tsam ib ntsis Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv nkawd ho cem Nkauj Iab thiab. Yog li ntawd nrog Oo thiaj li hais rau Nkauj Iab tias, Nkauj Iab, koj niam hu kom koj mus pw lawm ces koj mus pw tso, lwm hmo kuv rov qab tuaj mam li nyob dua. Nkauj Iab thiaj li teb tias, Ua li ntawd, yog li ntawd ces lig lig lawm thiab ces koj mus tso, lwm hmo koj tuaj wb mam li nyob dua nawb. Tab sis Nkauj Iab hais li no tag nrho, Nkauj Iab mam li nco dheev hais tias nrog Oo tuaj, nrog Oo twb tsis tuaj mus poob tsev rau qhov twg li. Nrog Oo tsuas yog tuaj rau ntawm Nkauj Iab lawv tsev nkaus xwb. Es yog hais tias nrog Oo rov qab mus no ces ntshe nrog Oo rov qab mus tsev xwb. Tsam no twb yog ib tag hmo lawm, nrog Oo yuav ua li cas tau luag mus tsev no? Nkauj Iab thiaj li hais rau nrog Oo tias, Ob nrog Oo, tsis nco qab lawm, es koj twb hais tias koj tuaj tsis poob tsev no ne, es yog koj rov qab mus tsev ces tsam no ib tag hmo los koj yeej mus tsev li los? Nrog Oo thiaj li teb rau Nkauj Iab tias, Yog mas Nkauj Iab, Yog kawg yog hais tias kuv rov qab mus tsev ces kuv yuav tsum rov qab mus kom txog tsev xwb, vim rau qhov kuv twb tsis tuaj poob tsev, ces yog kuv mus lawm ces yuav tsum rov qab mus kom txog tsev. Nkauj Iab thiaj li hais tias, Ua nraug os, es tsam no twb lig tag npaum li no lawm, koj yuav li cas tau luag mus tsev mas? Yog hais tias koj yuav mus tsev xwb no ces koj kuj los pw rau hauv peb tsev no, koj kuj los pw rau ntawm kuv txaj tso, es kuv mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd pw. Los nraug os hais rau Nkauj Iab tias, Os Nkauj Iab, tsis ua li cas os. Zoo kawg uas qhov koj kom kuv mus pw rau hauv koj txaj, es koj mus nrog koj niam thiab koj txiv nkawd pw tab sis tsis ua li cas. Txawm hais tias yog kuv ib leeg rov qab mus tsev xwb los kuv yeej tau luag kawg. Nej txoj kev no kuv twb tuaj ntau ntau zaus lawm, sij hawm nruab hnub hmo ntuj los kuv yeej tuaj tas li. Txawm rov qab mus tsev los kuv ib leeg xwb los kuv yeej tau luag es koj tsis txhob txhawj. Koj kav tsij mus pw es kuv yuav mus tsev lawm nawb. Nraug Oo hais li no rau Nkauj Iab los Nkauj Iab yeej paub zoo hais tias tej zaum Nraug Oo lawv lub zos yeej yog nyob deb deb tag zog li tuaj, yog li ntawd ntshe Nraug Oo yuav tsis tau luag mus tsev. Nkauj Iab yeej tsis pub Nraug Oo mus li thiab. Nkauj Iab hais rau Nraug Oo hais tias yog Nraug Oo tsis kam pw rau ntawm Nkauj Iab lawv tsev no los kom Nraug Oo mus pw rau pem Nkauj Iab lawv hlob los yeej tau. Ho yog hais tias Nraug Oo yuav mus tsev no mas Nkauj Iab yeej tsis pom zoo kiag li, vim rau qhov tsam no twb yog ib tag hmo lawm. Nraug Oo yeej tsis tau luag mus tsev li kom txhob ua li ntawd. Los Nraug Oo kuj hais rau Nkauj Iab hais tias Nraug Oo yeej tau luag kawg kom Nkauj Iab tsis txhob txhawj no. Los Nkauj Iab hais rau Nraug Oo hais tias, Nraug Oo, yog hais tias koj tsis kam mus pw pem kuv hlob lawv thiab ces, cia wb mam li nyob ntawm no kom kaj ntug, es kaj ntug thaum twg lawm no ces koj mam li mus tsev, koj thiaj li yuav tau luag mus tsev. Vim rau qhov koj ib leeg xwb, yog hais tias ntuj teb tag hmo li no koj yuav mus tsev mas kuv lub siab yeej tsis kheev kiag li os Nraug Oo. Nkauj Iab txawm yog hais npaum li no los Nraug Oo yeej tsis kam pw rau ntawm Nkauj Iab lawv tsev no. Nraug Oo yeej hais qhov yuav mus tsev thiab xwb. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg hlub thiab hmov tshua uas nyob rau saum huab thiab saum cua no, nyob rau hauv ntu 50, kuv muab hais los tso tseg li no xwb tso. Peb mam li mus sib ntsib nyob rau hauv ntu 51 seb Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd puas yuav nyob ntawm no kom kaj ntug, los yog hais tias Nraug Oo ho los mus tsev lawm, los yog Nraug Oo ho yuav mus pw rau Nkauj Iab txaj, es Nkauj Iab mam li mus nrog Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv pw. Qhov no peb mam li mus mloog nyob rau hauv ntu 51. Yog li ntawd thaum kawg no kuv thov ua tsaug ntau uas tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom niam tsoom txiv, nej tseem qee nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis coj los mloog peb Hmoob Ywj Pheej cov dab neeg ua ntu zus los thiab. Tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb mog. Peb mam li mus sib ntsib nyob rau hauv ntu tshiab, nej sawv daws nyob zoo.